¿A que no sabías que ese olor a lluvia que te encanta, en realidad es una bacteria? Ese aroma tan nostálgico y relajante que aparece cuando empieza a llover tiene nombre: petricor. Y no, no es magia, es ciencia con olor incluido. El petricor es una mezcla de aceites de plantas y un químico llamado geosmina, que producen unas bacterias del suelo cuando mueren. Cuando las gotas de lluvia golpean la tierra, liberan esas sustancias al aire y ¡pum! Huele a infancia en el campo, aunque vivas en plena ciudad. Y sí, tu nariz es increíblemente sensible a la geosmina. La detecta en concentraciones mínimas, más que a muchos perfumes caros. Así que ya sabes, la próxima vez que disfrutes el olor a lluvia, estás oliendo bacterias aplastadas con estilo.